Қал алейхи салат уа салам «Ла ядгүл үл джанната ахадун фи қолбихи миз хаббати хардалин мин кибрия» Бихамбариби сал Аллах алейхи уа салам айтты «Ярагында гаршиц үрлығы ау үрлығы қадар гіна да такабирлык булған кишы джаннатка кірмай айшак» Егер кишының ярагында хатта гаршиц үрлығы қадар гіна булса, bu kishi jannatga kirmaychak dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam narsa ul takabirlik shuni payg'ambarimizdan so'radilar narsa ul takabirlik deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi takabirlik xoqliqni kiri qo'u ham kishilarga ustun ya'ni ustun qarov nafrat bilan qarov